Piltotsin. Piltotsin kenketkuyka nani kuyka pampani yolpaki, nani kuyka pampanuchipa tlanesi, wanta kenkextikuyka. Piltotsin kenketkuyka nani kuyka pampani yoltok, nani kuyka pampa amo nikokohtok, wanta kenkextikuyka. Piltotsin kenketkuyka nani kuyka pampani tlayehyekmati, nani kuyka pampa onkah tonati, wanta kenkextikuyka. Pajarillo. Pajarillo, ¿por qué cantas? Yo canto porque estoy alegre. Yo canto porque siempre amanece. ¿Y tú, por qué no cantas? Pajarillo, ¿por qué cantas? Yo canto porque tengo vida. Yo canto porque no estoy herido. ¿Y tú, por qué no cantas? Pajarillo, ¿por qué cantas? Yo canto porque veo cosas hermosas. Yo canto porque hay sol. ¿Y tú, por qué no cantas? Little bird, why do you sing? I sing because I'm joyful. I sing because the sun rises, always. And you? Why don't you sing? Little bird, why do you sing? I sing because I'm alive. I sing because I'm not wounded. And you? Why don't you sing? Little bird, why do you sing? I sing because I see beauty. I sing because it's sunny. And you? Why don't you sing? Petit oiseau, pourquoi tu chantes? Je chante car je suis heureux. Je chante parce qu'il y a toujours le lever du jour. Et toi, pourquoi tu ne chantes pas? Petit oiseau, pourquoi tu chantes? Je chante car je suis vivant. Je chante car rien ne me fait mal. Et toi, pourquoi tu ne chantes pas? Petit oiseau, pourquoi tu chantes? Je chante car je vois des choses belles. Je chante parce qu'il fait une journée ensoleillée. Et toi, pourquoi tu ne chantes pas? Traducción del poema Piltotsin, Pajarillo, del maestro José Nicanor García Eudocia, traducido al inglés y francés por Santos Casimiro Castro, en la voz del traductor. Gracias.